Komið sæl, ég vil bjóða ykkur velkomin í námskei rekstra greiningu við háskólan í Reykjavík. Í þessum fyrirleistri ætla ég að fara yfir kapla 7 úr kennslubókinu Fundamental Managerial Accounting Concepts. Kaplinn fjallar um áallanagerð. Áallanagerð og vinnan í kringum hana er likilatri í rekstra fyrirtækja. Áallin innheldur vendinga fyrirtækis fyrir komandi rekstra tímambil og hvaða aðfengum fyrirtæki þarf á að halda. Hún byggir grunn að ákvarðan tökur stjórnunda. Áallinan gerðin er mikilvægt stjórntæki fyrir stjórnundur til að fylgjast með sölu, kostnaði og greina frekar í tækifæri til umbota í rekstrinu. Öll fyrirtæki, lítil og stór, ættu að gera rekstra áallin ásand fjárhagsáallin en þær eru megin stóðinnar í heildara áallinni, svo kallari master budget á ennsku. Reksturáallinir er gerða til að aðstofa stjórnundur fyrirtækja við að útbúa, útbúa áallan reksturreikning og innihalda þær markmið fyrirtækisins í sölu og framlegslau vörum og þjónustu. Án áallinar má segja að fyrirtækið eða reksturinn sé án leiðarvísis en án leiðarvísis er erfitt að átta sig á hver skal halda og hvað skal gera í rekstri í rekstri sem fylgir almanlagsárunu ætti áætlun að vera útbúin á höysti til fyrir komandi rekstrarár og hún er síðan uppfær einu sinni til þreysa sinnum á rekstrarárunu það er fyrir hvert ásfjóðung Á þessari mynd má sjá uppsetningu á hildar áallun fyrir framlegslu fyrirtæki og sjáu hvernig hún skiptist í rekstra áallun og fjárhags áallun. Fyrir fyrirtæki í þjónsus starfsemi með enga framlegslu er framlegslu áallun óþörf en í staði má gera áallunum vöruinköp eða vinnu tíma áallun starfsmanna. Sölu áallunin er veigamesti hluti rekstra áallunar en hún inniheldur matstjórnenda á sölumagni og sölutekjum í framtíðinni. Allir aðri liðir í rekstra áallinni taka mið af henni og er því mikilvægt að hún sé kvorki of eða vannmetin. Þeir starfsmenn fyrirtækisins sem er í beinu sambandi við vistafinni leggja draug innan söla áallinni. Það er til að tryggja að fyrirtæki verði ekki af tækifærum eða sjá ekki fyrir áhættur tímanlega. Sölufólki getur líklega gefið betri mynda hvort áhættunum sölu getur komið að mestu frá núverandi viðstafinnum eða hvort aflað við þurfir nýra viðskiptavinna með tilherandi kostnæði. Eittni getur sölufólk líklega gefið skýrarri mynda því hvort viðstafinnir munir sættast við verðækarnir og ef svo er, hversu mikla. Og þessari mynd má sjá drög að sölu áallin fyrir eitt ár. Sölu áallin er brotið niður á tímabil, ásfjörðunga. Áallu sala á fyrsta fjörðungi ásins er 3000 stykki og hverjum ásfjörðungi er gert ráð fyrir að salan aukist um 500 stykki. Verð per stykki eru 60 dólarar. Verðmæti sölunar er einfallega að fengja með því að markaða saman verð og mag. Áallu heildasala ásins er 5000 stykki að verðmændi 900.000 dólarar. Í framhaldi af söluáallinni er útbúin framleiðsluáallin. Framleiðsluáallin er í magni en ekki í verðmændum ólíkt öðrum hlutum rekstaráallinnar. Framleiðsluáallin er gerð til þess að meta hvort, hversu mikið þarf að framlega til að mæta ætlari sölu. Það er mikilvægt að byrðir í lókvers tímabils séuðu réttmæknar til þess að ekki verði of mikill eða lítið tilalager sem mögulega kreftst viðegandi í rásnaðana. Ef byrðir eru of litlar í lót tímabils getur fyrirtæki ekki mægt eftirspurn og tapar tekjum. Ef byrðir eru hins vegar of miklar verður fyrirtæki fyrir kostnaði við gemslu þeirra ásand kostnaði vegna mögulegra rýrninar eða úrheldingar. Þegar framlegslega áhullin þar áallanir um bein efni vinnu og beinan kostnad Höldu nú áfram með dæmið okkar Heis fyrirtæki var búið að setja upp söluállin Fyrirtæki tilur að í lokverðs tíambils verði það að eiga í byrðum 20% af sölu næsta tíambils Í lok fyrsta ásforung þar fyrirtæki það eiga 20% af sölu næsta ásforungs eða 3500 stykki sinnum 20 sem gera 7700 fyrir gefi sem gera 700 stykki í lokapyrðum samtals 3700 stykki það er 3000 stykki sem eiga að seljast pluss þessi 700 stykki í lokapyrðum frá þessari tölu dragast upp á spyrðirnar sem eru 600 stykki og við fáum út framleiðslu magtínambilsins 3100 stykki þessum útreyningum er svo beitt á næstu þrjá álsjónanga Þannig fæst framleiðslu magt fyrir hvert tíanbíl, 3100 stykki á tíanbíli 1, 3600 stykki á því næsta, 4100 stykki á tíanbíli 3 og 4600 stykki á fjörða ásfjörðingi. Samtalsframleiðslu magn álsins er 15400 stykki og taki eftir því að framleiðslu áhullinin er sett upp í magnni en ekki verðmættinu. Áallun fyrir beinafni sínir hver margar eininga þarf að kaupa til framleyslunar og áallan kostna þeirra. Á samó hátt og fyrir framleyslu álluna þarf að meta ráðnusbyrðir í lok hvers tímafyls og nógar byrðir geta leitt til tímabundinar stöðunar á framleyslu. Í okkadæmi lætur heis fyrirtækið vegna nálaða sína við byrkja fyrirtækisins næja að vera með loka byrðir ráöfna sem full næja 10% af framleyslu og næsta ásfjöðangi. Eins og sérst á þessari mynd er fariðið við samskonur útreyninga fyrir beinaefni og farið var yfir í framleyslu áallinni. Það þarf að gera ráð fyrir loka byrðum hér 10% og taka tillit til upp á spyrðanað. Þegar við reiknum út efnisnótkonunnar er ráöfni per stykki hér 2. ráöfni margkvalda með framleitum magni sem við fengum út úr framleislauallinni. Á fyrsta ásforðingi á að framlega 3.100 stykki í hver stykki fara 2. ráöfni samtals 6.200. ráöfni. Síðan er tekið tillit til loka og upphásbyrð og við fáum út að ráöfnis kaupin er við 6.300. ráöfni. Verð per ráöfnins einingu eru fjóri dólarar, svo að hildar ráöfnins kaup á fyrsta ásjóðingi eru 25.200 dólarar. Síðan tekum við áallunum beina vinnu en hún er einnig tengd framlegslu áalluninni. Hún sínir áallanan hildar kostnad beinar vinnu. Hjá heisfyrirtækinu er gertir á fyrir að tvær klukkustundir bitna vinnustunda þurfi til að framlega hver stikki. Launin eru 10 dólarar á klukkutíman. Þá bætist við áallinu með ópenan kostna sem sínir bæði breytilaðan og fastan ópenan kostna. En ópeni kostnarum byggir á fyrirfram reiknum álagstuðli eins og fari hefur verið yfir í fyririnköplum bókarinnar. Hér er mikilvægt að innköpastjóri og byrðastjóri eða framlössustjóri þekki vel söluáallin fyrirtækisins og geti stilt ráðnins einn kaup og framleyslu í samramiði hana. Áallinu sölu og stjórnarnar kostnað er skiptið breytilegan og fastan kostnað og tekuð mið af sölu áallinunni. Hér skal áallar allan kostna sem tengi sölustorfi, stjórnun og svo framvegis í raunir þetta áallun fyrir ekstra kostnar annan en þann sem er áallað sérstaklega í framlegslega áallunni og undir áallunum hennar. Í áallar ekstra reynunum eru svo fyrirnefndar áallar með tekna saman og niður staðafengin. Þar kemur fram hversu arbeidreksturinn mun verða með að við þær áallanir sem stjórnundir hafa gert. Eins og við sáum fyrir á yfirlitmynd áallanar gerðar samastendu fjáraks áallin af fjárfæstegar áallin sjóströymi og á alluðum efnaðsegningi. Í áalla efnaðsegningum eru niðurstöður allra áallan að regna saman í eignir skuldir og eigi fjö í lok rækstarásins Í fjárfæstingar áallin kemur fram áallar kostnæðar tengdur fjárfæstingum til dæmis í húsnæði eða framlustutæki Þessa fjárfæstinga þurfa stigja við þau markmið sem komið hafa fram í sölu áallinum og framlustu eða innköpu áallin Í sjóströmminu kemur fram áallinum um innheimtu frá veistafinum Áallega greiðslu til byrkja, áallega greiðslu vegna sölu og stjórnum og kostnæðar, aðborgunaða lánum, greiðslu vegna fjárfestinga og svo framvegis. Áallega sjóströmið er eitt mikilvægsti hluti heildar áallanunarirar. Ofti sagt, Cassius the King. Ef sjóströmið er ekki lægi, getur reksturinn farið ylla þrátt fyrir að reksturar áallun síni myndarlega afgómmum. Það getur þurft að stilla af stærðir í öðrum áallinum til dæmis eða séð er fram á að fyrirtæki verði í greiðslu vandraðum á tildeknu tímanbílum eða jáfnveil ef áallið er að fyrirtæki það við og mikið fjármakt til reyðu. Í harnandi samkeppni og, og við stöðu að breytinga skipti mikluð að reksturagögg það er raundtölur úr reksturnum sér aðgengileg til ákverðunutöku og auðveld sé að áallafram í tíman í taktu þróun innra og eitthvað umhverfis. Mikilvægt er að bera raundgögg við áallum til að meta árangur starfseminar og geta brúðist við frávikum með viðengandi hætti til dæmis með því að hætta sölu óartbæra vara eða með því að bera kjænsl of á ofháan ráðnumskosna og breyðast við um leið með því að byggja yngubandildina að leita að öðrum sambærljum ráðnum eða með því að fá tilbúð frá öðrum byrkjum. Þá er þessum kabla og fyrirlestri lokið og vonandi að því að við hafta honum gagn og gaman, gangi ykkur vel.